Rupo di siang jan babihari, dek ari baremang tinggi juo. Kok lai lah nan takana-kana di ati. Usuah jikok kaso di nan malang. Babunyi gaga di hulu, badantuang ombak di lautan, badarai sisiak iyo barang. Datanglah kilek barapi-rapi, kilek tibo mato tapinjam, jalan ndak tantu ka dituruik, beda macam mano diindokan. Iduik bak cando bali salibu, awak tumbuah musim talampau, urek tagantuang ka jarami, musim babilo ka salibu. Angan lanteh paham tatumbuak, rumah tampak jalan ndak tantu, rangkiang tinggi handak dicinto, musim babilo ka salibu. Nan bak manetek niro pinang, antah barayie, antah tido, baalu patah tatimpo, musim pabilo batah. Capek kaki kok manaruang, ringan tangan kok pamacah. Baa kok takanduang di ambo dikaji nan sado itu, lai kok sasek lakeh basapo, talorong capek basindak. Di dalam pado nantun kok kurang, mintak bacukuak, sentiang mintak dibilai. Kok tasabuik ambo dinamokan, mintak diasak ka bakeh nan bana. Kok tasabuik ambo di nan bana, kabanarannyo nantun. Iyo nak dalam patimbangan niniak mamak kami, angku pangulu nan gadang basa batuah, sarato guru satu jukuan. Ikolah bana nan ditujukan ka bakeh angku, pulang sambah ka bakeh angku. Ambo. Di mana aku? Lah sampai dek angku. Ka bakeh angku se sambah jo panitahan. Aratinyo lah nan manjadi buah pambari di angku ka bakeh badan diri ambo. Kalau baitu bana, takuahnyo Sutan mamakaikan nan sapanjang adaik, ingek Sutan sanantaro bakanai, bakulimik sanantaro balilaki. Ka ingeknyo, balun lai sasek lah mintak disapo, balun lai tadorong lah mintak disintak, balun lai kurang lah mintak batukuak, balun lai sentiang lah mintak dibilai. Dari tu kini, hinggo bakatangan Sutan sado nan takana jadi, baa tumbuah samo bijo, tarabik samo padi, kok di ma tumbuah di sinan kito siang, di nan ado di sinan kito timbang, kandak dibari, dimintak dipalakukan, panamik pulo lah mambari. Sapanjang buah pambarian tu nan ka tangah, itulah kato nan sabananyo, ndak mungkin diasak lai. Labiah tak dapek pangadangnyo, matah tak ado kainyo. Ka ateh lah nyato tambun jantan, ka bawah lah nyato takasiah bulan. Tabang ka langik jadi bintang, binarang alam kasadonyo. Tinggok ka bumi jadi bijo, di mano dunia iduiknyo. Banyak sakarang kini, jateh kandak buliah pintak balaku, lai dengan sabalah buliah nyambut sakarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu, mangko mamohonkan sambah malah ambo kapado angku pangulu nan gadang basa batuah sarato angku sakali nagari. Nan ditanai bumi nan laweh, nan disungkuik langik nan leba, nan salilik gunuang Tanah Data saputaran jo Luak Agam Taruih Kananah Limo Puluah. Dari Sipisak Pisau Anyuik sampai ka Ratak Batu Hitam, hinggo Sikilang Aia Bangih sampai ka Puo Batu Data. Taruhun ka Banda Cino, taruih ka Tinggai Jati, kariak Banda Pamudiak, Kalimun ka Batang Asai. Ka Jua Lalu ka Patani, taruih ka Solok, Salayo Hilia hinggo Kuni, Solok Mudiak sampai Durian di Takuak Rajo. Bakeh ambo manakan sambah. Sambah ambo nangko, sambah bairik diparirikan di hadapan niniak mamak kami, angku pangulu nan gadang basa batuah, sarato guru sarato kito lah nan dapek bakarapatan di dalam rumah nangko. Ujuang panitahan ka bakeh angku kayo. Aratinyo lah adaik kato nan dipasambahan lakek sapanjang batata dipatitiah tambo raminyo. Elok randahnyo Minangkabau, rupo karambiaknyo luruih-luruih bak pinangnyo lingguyuran, cando rumpuiknyo ganti-gantian. Bukik baririk kiri jo kanan, Marapi jo Gunuang Singgalang, Pasaman jo Gunuang Sago, tandikek jo Gunuang Talang. Kudiang ameh batimba jalan, baringin manangah koto, sawah batumpak di nan data, ladang babidang di nan lereng. Banda baliku turun bukik, cancang matiah niniak moyang, kambilang basi dek urang tuo kito. Kok sawah lah kukuik jo rantaknyo, ladang lah sudah jo raminyo. Sawah dibari basupadan, ladang dibari bapintalak, padang dibari balaludi, bukik dibari bakaratau. Ka ateh lah nyato gamo jantan, ka bawah lah nyato takasiak bulan. Hak di nan bapunyo, ganggam di nan baungkap. Rumah gadang sambilan ruang, nan salanja kudo balari, nan salitak kuciang malompek, nan sapakiak budak maimbau. Tonggak diambiak ka sandaran, sandi diambiak ka aluih adaik, aluih nak bajinjiang kiri, data nak barateh papan. Konjuangnyo bak rabuang mambacuik, timah putiah di atehnyo, tonggak gaharu lantai calano, taralianyo kadiang balari. Bubuangnyo bak baruak malompek, paran magamba ula bagaluik, salo manjalo aia perak. Anjuang batingkek baalun-alun, paranginan putih di sana. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak di dalam kampuang, hiasan dalam nagari, cayo rumah putih saminang dunia. Kok iduik tampek banasa, mati tampek baniaik, ka unduang-unduang ka sarugo, ka bayuang panji ka akhirat. Kito di alam Minangkabau lah patuik tasintak pulo, samaso alun talampau, elok diulang sitambo lamo. Samaso alun bara balun, samiak samato pun balun, takalo langik basintak nuiak, bumi mangkak turun. Kok lauik baru sacampak jalo, daratan alun leba nan alun puncak pulang. Langgundi di padang bungo, eloklah kito sakahkan, pangulu sadang duduak baselo, eloklah pidato disambahkan. Rangkabun mandikan anak, mandi batimbo carano kansu. Mintak ampun ambo di hadapan urang nan banyak, ambo mambilang pidato rajo. Aso Allah, kaduo bumi, katigo hari nan satu, kaampek pintu mudahi, kalimo aia sumbayang, kaanam hadis jo dalil, katujuah budak dikanduang. Takalo adaik dikanduang wahdiai, samaso tanah dikampo Jibrail, tanah jadi, tanah kuniang, tanah nan bakapa-kapa. Tagantuang di tiang aras, bahedar ateh kurisi, di hadapan Khalil Rabbul Jalil, di bawah payuang panji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah nan manjadi Rajo Iskandar Rasul. Pihak di niniak moyang kito, asa jo usua jikok dikaji di dalam carito sitambo lamo, sapiah balahan tigo jurai. Nan sajurai ka Banuaruhun, sajurai ka Banda Cino, nan sajurai ka Minangkabau nangko. Nan tuo banamo Maharajo Alif, nan tangah banamo Maharajo Dipang, nan musu banamo Maharajo Dirajo. Pihak di diri Maharajo Dirajo, taniaik di dalam hati, takana dek kiro-kiro nak balayia samaso itu. Di ateh dandang nan sabuah, cokuik jo urang caliak pandai. Dek lamo dandang balayia dalam lauik Baharullah, tampaklah api takijok-kijok di satu puncak samaso itu banamo Puncak Langgo Puri. Di sinan sirangkak nan barangkang, buayo putiah daguak, di bawah batu ambang putiah banamo Bukik Patah Tigo. Basentak turun ka bawah, tibolah di Guguak Ampang, di sinan galundi nan basilo, di sinan bataratak maso dahulu. Samaso-maso badeta upiah, samaso-maso bacawan badarahan, sabalun bakoto banagari, bakorong bakampuang, abih hari hilanglah musim. Dek lamo alam baputa, kok aia samakin susuik, daratan samakin leba, lah lauik alam makin tagak. Dek manusia bakakambangan, anak kamanakan batambah banyak, mangko disusunlah adaik, dikarang undang, dipakukan di tiang panjang. Mangko mupakaiklah urang di dalam pulau Silanggo Puri, apolah buah mupakaiknyo? Iyolah akan mancari namo nagari, inilah namo nagari nan banamo Pariangan Padang Nan Panjang. Mangko bapindah malah rajo kapado Batu Nan Gadang, sarato manyandang Padang Nan Panjang, bakeh manitahkan kato rajo kapado Cati Minang Kami. Lorong kamudian pado itu, mangko mupakaiklah samo inyo isi nagari Pariangan Padang Nan Panjang, apolah buah mupakaiknyo? Iyolah akan mambuek pangulu kapado duo buah nagari. Datuak Suri Dirajo di Pariangan, Datuak Bandaro Kayo di Padang Panjang, dan Datuak Katumangguangan jo Datuak Parpatiah nan Sabatang, itulah kadang maso dahulu. Mako mupakaiklah samo inyo, apolah buah mupakaiknyo. Iyolah, mambuek balai pado urang nan panjang. Nan batonggak talih jilatang, nan baparan sangka undang, nan batabuah sari duri. Panggatang dengan ilmu pun buah nan itulah perbuatan tukang suri lagi. Nan pandai mambarih mambalabeh, pandai maukua manjangkokan, pandai manarah manjalantang, pandai marakai dalam aia, itulah tukang baso dahulu. Mangko dihiasi malah balai jo lapiak daun silalang, batampek manghimpunkan urang nan mulia-mulia dan urang ahli aka. Mangko didirikan musik jamiak di tangah nagari, tampek mampakukuhkan hukum kitabullah, adaik nan kawi nan ka dipakai daripado sagalo manusia. Sawarih nan dijawek, warih nan ditarimo daripado Nabi Adam alaihissalam. Mangko bafirman Allahu Ta'ala kapado Ummu Siti, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Bahwa sasungguahnyo rajo, aratinyo khalifah Allah, disuruah Allah di ateh bumi. Ka malawan hukum nan sabananyo, ka manyuruah daripado nan baiak, ka managah daripado nan mungkar, parbuatan sagalo manusia. Antaro tazkiyah jo tasabih, antaro serek jo paserang, antaro tasyrik jo magharib, antaro timua jo salatan, antaro Palembang jo Jambi. Mangko dikaluakanlah anak cati nan salapan, nan banamo Cati Reno Sudah. Lagi baiak manih muluiknyo, urang nan arif jo budiman, urang nan cadiak candikio, urang nan cati bijaksano. Ka malawan hukum nan sabananyo, ka manyuruah daripado nan baiak, ka managah daripado nan mungkar, sagalo alam barisi manusia. Mangko ditanam pangulu di luak nan tigo, di lareh nan duo, ka malawan hukum nan sabananyo, ka manyuruah daripado nan baiak, ka managah daripado nan mungkar, parbuatan sagalo manusia. Bagoyak candonyo gampo, barenggang kayu dalam rimbo, pikiakan juo basamo-samo, agiahkan urang agiahkan. Saratuih badia babunyi, takilek di kanang aia, jaleh jantan batino. Marengeh kudo akan dikakang, manamuah jawi akan dibacakan, saparti itu kiasan kato rajo. Rang Padang mahanyik banang di punta, mangko dilipek, dilipek lalu dipatiko. Jikok dirantang namuahnyo panjang, elok dipunta nak jo singkek, singkek dambiak sagiro ka paguno. Singkek dambiak sagiro ka paguno. Nak rang Kendari pulang dari Aceh, babaju ka sumbo lusuah, kumbang bia amaknyo rareh, kalapo bia amaknyo jatuah. Kumbang rareh ndak dapek kito kalangi, kalapo jatuah ndak dapek kito kandaki. Dipancuang talang ka turak, dambiak ka juang siriah, malang ndak dapek ditolak, mujua ndak dapek dirayua. Lah panjang nyo palapah, lah singkek nyo panggalan, lah hilang nyo langkah, lah singkek nyo parmintaan. Janjian sampai sukatan panuah, ndak dapek batinggang lai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah bapulang Angku Datuak Tumangguang nan Basa, rahmatullah, ka tampek nan kami pai. Adopun baliau nangko dahulunyo urang babaco, jikalau tinggi mangalawangi, jikalau gadang basigaro. Adopun adaik ampek parkaro. Partamo adaik nan sabana adaik, kaduo adaik nan diadaikkan, katigo adaik nan taradaik, kaampek adaik istiadaik. Adopun gadang ampek parkaro. Partamo gadang talatak nan dipakai, kaduo gadang manurun nan dijawek, katigo gadang bakarilaan, kaampek gadang disuluang di pusaro. Adopun gadang talatak nan dipakai. Di kala kabau nan gadang diruruah, padi dimandah, dihimpun urang di nagari. Adopun gadang disuluang di pusaro. Dicurai sarato jo sidakah, di tampek nan sirah, di lalang nan layua, di rumpuik nan lendo. Rumah gadang basandi batu, adaik basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Pacah kalam ditimpo dawek, dawek taturiang di ateh batu, sairiang salam jo salawat, bak pantun ari Simalayu. Di mano sikok manukiak, sinan lah alang basitumpu, kok mulai batingkek naiak, maninggakan rueh jo buku. Badia buatan nak rang Japun, bao balayia ka Malako, manusia batanggo turun, maninggakan adaik jo pusako. Adopun nan manjadi adaik jo pusako. Ramo-ramo si kumbang jati, kati endah pulang bakudo, patah tumbuah hilang baganti, pusako dijawek di nan mudo. Lai nan bagala Datuak Rangkai Sati, dahulunyo bagala Angku Datuak Tumangguang nan Basa kini. Ikolah urang nan ka malakekan ikek nan sagelong, payuang nan sakaki, karih nan sabilah, pakaian nan sapataga. Iko sipaik baliau Angku Datuak Tumangguang nan Basa nangko. Edaran bumi jo langik, urang nan cadiak candikio, urang nan arif jo budiman, urang nan cati bijaksano. Ibaraik kayu gadang basilalo di tangah koto, manahan golong ka rumah kami. Kueknyo gampa bakeh baselo, batangnyo gadang tampek basanda, daunnyo rimbun buliah balinduang, kulitnyo tada-tada. Rumah gadang sandi haluan tampuak ameh, tambang kuaso payuang panji marawa basa. Pai bakeh urang batanyo, pulang bakeh urang batanyo. Aianyo janiah, sayaknyo landai, hukumnyo adil, katonyo bana, ka manimbang samo barek, ka maukua samo panjang, ka maudi samo dalam. Kok ndak dikaji nan bak sagalo nantun. Ka ateh indak bapucuak, ka bawah indak baurek, di tangah dilarek kumbang. Baitu warih daripado Nabi, hutang di ambo manyampaikan. Jikok pakaian baliau Angku Datuak Tumangguang nan basa nantun, jikok dikaji tantang sanduaknyo, niniak mamak di Minangkabau bareta panjang bakaruik, payuang isi dalam kulik. Panjangnyo ndak dapek kito ukua, lebanyo ndak dapek kito bilang. Panjangnyo pandindiang ka urang kampuang, lebanyo pandukuang anak kamanakan. Amparan di rumah tanggo, paraok ponjong tampek. Tiok liku aka manjala, tiok kato baundang-undang, di dalam karuik budi manangkak, tapuak tapalam tiok lipek, masuak korong bangunan kampuang. Pihak nan daripado bajunyo. Babaju hitam gadang langan, langannyo setiang indak bamangih, bagipeh angek nan jo dingin. Siba baganti, siba baliak, gadang balapik, jo nan ketek, tandorang gadang bapangiriang. Tatutuik jahik pangka langannyo, jikok mambuek indak mambuku, mauleh indak mangasan. Lauik ditampuah indak bagalombang, padang ditampuah indak barangin. Sakilek ikan dalam aia, jaleh dalam batu. Iyo bajunyo lapeh indak bakatuak, tandonyo pangulu bapadang laweh, bapadang lapang. Indak basapu suok di kida, tandonyo pangulu indak manuhuak, kawan sairiang mamutiang dalam lipatan. Limbak nan daripado di sampiangnyo. Kain sabidang ateh lutuik, patuik dalam ndak buliah sentiang, patuik sentiang ndak buliah dalam, karajo hati kasadonyo. Murah jo maha di tampeknyo, mungkin jo patuik nan baukuran, di tangahnyo sirah kaitam-itaman, tandonyo ilmu pangulu babintang bataburan. Jikok dikaji pulo tantang karihnyo, basinjato karih sabilah, sisiknyo tanaman tabu, lataknyo condong ka kida, dikesuang mangko dicabuik. Ulunyo tumpuan puntiang, tunangannyo ulu kayu kamaik, pamato baiak patimba, tajam nan bukan alang kapalang, tajamnyo indak malukoi, mambuih abuak jambehan. Ipuah nan turun dari langik, pisau nan pantang katawaran, jajak ditikam mati juo. Bak pigua gurindam adaik. Karih sampono ganjo erak, lahia batin pamaga diri, patah lidah bakeh kalah, patah karih bakeh mati. Pihak nan daripado sarawanyo, sarawa hitam ketek kaki, ka paluruih labuah nan luruih, ka panampuah jalan nan basa. Langkah salasai nan baukuran, matabai nan anam mambatehi. Baiyo mangko bakato, batolan mangko bajalan, bajalan surang nak dahulu, bajalan baduo nak di tangah. Ingek-ingeklah pangulu, martabaik nan limo jan lengah. Limbak nan daripado tungkeknyo. Bapamenan tungkek sabuah, ujuangnyo tanduak, tangkainyo perak, ka panungkek adaik jo pusako. Tungkek galah amaik di rajo, sitaba di baliak papan. Kok salah, tobaiklah ambo, kok bana samo kito amalkan. Adopun colong nan ka manungkek, lamah nan ka manawua. Dahulu bagala sidi madu basa, digalai Datuak Rangkai Sati kini. Adopun nan ka manjadi suntiangnyo, tatauk Sutan Tumangguang. Adopun nan ka manjadi tuo kampuangnyo, tatauk Datuak Ampono. Adopun nan ka manjadi bundo kanduangnyo, tatauk Kak Ian, nan manjadi padusi sanduaknyo Tek Yus. Surian di baliak dindiang, dikarek mangko diukua, talatak di ateh padi. Ringan nak samo kito jinjiang, barek nak samo kito pikua, baitu ritual di nagari. Lalu itu, digala nan tasabuik nantun, kok batamu di alek nan bajamu, nak babawo sasaniang duduak, sajamak makan sapantang, sapajantian juo malam. Kok basobok di labuah nan bolong atau di pasa nan rami, lai nak tipu sado gala dihinokan. Sakian sambah iftitah nan lalu dipuhunkan kabake angku pangulu nan gadang basa batuah, sarato guru satu keturunan. Pulang sambah ka ambo.